الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول من كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام الصحابة الغرر والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا رحمه مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم. آخرة على ما نوى بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، sabagai lagi dinakol atawa diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya. Bunyinya, adapun ma'rifatullahi ta'ala dan ma'rifat rasul-rasul, kedua-duanya itu terhenti ia atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, dan harus. Orang yang ingin mengenal Allah dan segala rasul, tidak boleh tidak, pasti ia mendahulukan mengenal arti wajib, mustahil, dan harus. Maka dari itu, wajib diketahui akan tiga perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat. Nang 20 sifat itu bedudi sebutannya. Arti wajib, mustahil, harus didahulukan sebutannya karena kada kawa mengenal nang akan datang tadi kacawali lebih dahulu mengenal nang tiga ini, wajib, mustahil, harus. Jadi kita kalau ditanya oleh orang apa arti wajib pada akal, langsung kawa menjawab. Nang kada diterima oleh akal kadadanya. Apa arti mustahil pada akal? Nang kada diterima oleh akal adanya. Apa arti harus pada akal? Nang diterima oleh akal ada dan kadadanya. Itu harus tahu nitu. Ini dulu siang malam, siang malam, siang malam mahapal nang itu aja. Arti wajib pada akal, arti mustahil pada akal, arti harus pada akal. Itu nang dihapal. Tagal wayah ini kananakan nang dihapalnya nitu nyanyian India. Bujur kah? Nang tuhanya pang napa nang dihapal siang malam? Koran, kisah Bush handak mahantam Irak. Kada ingat lagi lawan kawajiban saurang. Macam apa handak maningkat ma'rifat Allah dan Rasul lamun nang tiga ini kada diparhatiakan? Pakaian memang ada tiga macam, tapi kada dipuruk, ujar urang Ulu Sungai, tatap ai batilanjang jua. Jadi utak kita itu bakuliling mamikirakan Tuhan wajib bersifat ada. Kada masuk akal lamun Tuhan kadada. Ya kalu tuh. Artinya wajib ada, mustahil tiada. Ya kalu? Hah? Iya kah? Alam semesta termasuk aku harus saja ada. Harus saja kadada. Aku nih harus saja kadada. Nang dihilangakan Tuhan, hilangan inya. Panyakit pang harus saja dihilangakan Tuhan tanpa obat. Bungul pang harus dihilangakan Tuhan menjadi alim. Nakal pang harus dijadikan Tuhan jadi waliullah. Nakal banar baharinya waja. Wahini babata mangaramat. Hah? Barang harus. Harus. Bah nyawa baingusan aja bahari ja urang nitu. Wayahini sakalinya jadi bos, sugih banar. Harus saja. Nang baingusan sugih. Bah bahari nyawa jar, intan nang gana-gana, sidin semunyaan mekepnya. Wayahini sidin roko sabilah haja meminta. Harus saja urang sugih menjadi susah. Nang susah menjadi, bahari nyawa jar sidin jadi raja 15 tahun, wayahini setrok. Harus saja. Harus saja. Hah? Harus saja. Kayu harus saja bapangkat jadi menteri. Padahal kayu. Coba lihat, kalau orang main catur, ada kalau kayu itu kan, ini menteri ya. Ada lah. Ini menteri kayu. Nang waras utak pang harus saja gagilaan. Ai, maka jar urangnya jar penyenangan banar, duit cukup, awak sehat, nah, sakalinya anu lah jar, anu gilaan lah jar. Harus saja, harus, harus. Dokter ahli paru-paru, ujarnya, ikam jangan berokok lawan pasien, lawan pasiennya nih jangan berokok. Ujar pasiennya, nang nyaman lawan ulun rokok jua lagi sebuting. Nang lain kada nang nyamannya, mun pian ampihi ini, pian karas pada Tuhan. Jadi ulun nang nyaman rokok nih, nang nyaman lagi, nang lain kada nyaman lagi. Mun pian ampihi napa pang ulun? Kada maasi, lawan dokter nang kada maasi. Manikmati rokok, ujarnya. Kajajadian mamikirakan pasien kada maasi, dokternya dapat serangan jantung, mati takajut, tadahulu pada nang batukan ini. Harus, harus. Jagal jadi juara tinju dunia sejati. Sekali bangun guring, nah jar. Hah? Kena penyakit solar. Solar kalau bahasa orang bahari kan. Ya kalau? Iya, sakalor. Iya, nyawa ini zaman solar udah naik. Nah, itu. Sababnya macam-macam aja. Katulahan lawan wali. Wali Allah Ta'ala diulu-ulu, wali Allah Ta'ala disambati, wali Allah Ta'ala dikuya-kuya, macam-macam. Tuhan sarik, lalu gagilaan, katulahan. Lalu kada baduit lagi, susah, pangkatnya dicabut urang mendadak dan sebagainya. Karena kawalat, ujar bahasa urang wahini, katulahan. Ada nang gagilaan, ada nang kada baduit lagi, ada nang napa tadi, solar tadi. Ada nang kada ingat di huruf lagi. Asalnya maajar kitab napa aja bahapal. Limbahnya katulahan lawan wali, babuka kitab kada kawa membaca lagi. Dicabut Tuhan ilmunya samunyaan. Napa itu? Mau apa? Barang samunyaan harus. Harus. Nang bajanji sehidup semati tah, laki bini harus saja tapisah. Padahal bajanji mati sudah. Ujar pangulu pulang manasihati, maut jualah yang memisahkan kalian. Ih, sekalinya bah seminggu bapisahan jar. Han, harus saja. Jadi jangan bapegang kapada nang harus. Pabila nang harus tu dipegang, barang bisa baobah. Kita pegang, seakan-akan kita handak kada maobah. Bahaya. Ini nang jadi mangatahui nang harus ini. Barang bisa baobah, jangan dipegang. Lamun memegang tu seakan-akan kada baobah lagi, kada bisa. Kada bisa, pasti ada baobah. Al-alam mutaghayyir, wa kullu mutaghayyir hadis, fal alam hadis. Pamakaiannya bauntung ai, praktiknya siang malam. Jadi kada kawa sombong dan kada kawa putus asa. Putus asa kada kawa, sombong kada kawa, ujub pang. Mintu jua. Ayu nang pina harat-harat suara tah, bagus-bagus lagu. Nang ada aja. Assalamualaikum, urang. Kana rampiau. Nah, baik kan? Padahal asalnya bah suara kaya Abdul Basit. Jadi nang mana bagus-bagus suara nih lah, limbahnya magrib, isya, subuh, maju jadi imam. Inya handak mangaluarakan suaranya. Pabila johor lawan asar kada tadangar jadi imam, sebab itu kada kadangaran. Urang handak anu, handak bajual anu suara lawan lagu. Memang umurnya umur rahatan bajujualan. Urang nang rahatan umur nang kaitu katuju tu pang nya, itu katuju banar. Nang ngaran manyaringi suara ta baganal bigi paler. Nang ngaran mahajan itu kada gampangan mahajan ikam, ucus taulur. Jadinya burut. Tiam intu handak supaya kadangaran di mek unda nang panyaringnya. Ujo, matinya badoa saban waktu. Ya kah? Wa hifdzan minal hammi wal kibri wal ujub wal riya was sum'ah wa hubbit tasaddur fil majalis wal mahafil wal hasad. Wa rizqan wasi'an halalan, halalan, halalan itu nah. Kalu wayah ini banyak nang haram, urang kafir ta mautangi kita, nyata-nyata duitnya itu duit haram, kita bautang, lalu nang baedar ini duit haram. Dan urang kafir pabila mautangi sama dengan membunuh kakayaan kita. Ingatakan, catat, urang kafir mautangi kita sama lawan membunuh kakayaan kita. Buktinya babunga, habis kada ampun kita. Jadi urang tu kada mautangi itu membunuh kakayaan sorang, kitanya nang bungul alias tolol. Sudah tahu aja nang cagar habis ampun sorang tu habis cagarnya. Bautang pulang bayar pakai borok. Pabila 3 bulan kada bayar, rumah diambilnya. Dasar bujur. Samanit kada labih pada 3 bulan, kada kawa bayar, langsung dilaknya rumah, diambilnya. Anu kada babunga-bungaan kadada lah, tapi langsung pabila kada bayar 3 bulan, diambil rumahnya mah. Sapikatnya nih, sapikatnya nih, diambilnya. Napa sapikat napa? Aku tapi bisa jua pang itu. Eh, kapala agraria, napa ngarannya tu sapikat napa? Coba baparak-parak duduk kamari nah. Bubuhan agraria, bubuhan sakalian nang PLN nang malarangakan listrik macam-macam. Jangan di jauh-jauh, duduk parak-parak sini nyaman supaya talinga mendangar. Lamun kita tanangnya bagawi, bagawi napa kah, bagawi napa kah, mencari duit, dipariksa dulu duit nang cagar didapat nitu dari mana, dipariksa dulu. Misalnya ikam manabasakan pahumaan urang, baupah saborongan 100.000 umpama lah. Lihati dulu urang nitu usahanya halal kah haram kah. Lamun sudah tahu urang nitu usahanya riba, kanapa ikam jadi hakun manabasakan pahumaan sidin? Sorong bauyuh-uyuh awak, bapanas, apa ngaran ini nih? Balamas nang di bawah. Bapanas, balamas nang di bawah. Ya kalu nah malincah. Ya kalu uyuh kada awak. Uyuh kada. Gatal kada awak. Hirang kada. Itam. Mbah malam nah, bagiruh tungau. Sakali dibari urang upahannya duit riba. Mana awak uyuh, mana kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Naraka jahannam pulang badahnya. Jadi jangan sambarang nangai bagawi mancari duit. Duit nang cagar diambil tu nah dipariksa dulu duit napa. Jadi pagawai kah? Gajihan nang saban bulan itu nah dapat nangapa? Halal kah haram kah nang dibari urang saban bulan tu dah? Lamunnya haram kada usah, bagawi nang lain aja, sekolah tinggi kah, naik nyiur. Daripada sarumahan masuk neraka, coba pikirakan. Ini agama Islam ini rahmatan, mangasih sayangi lawan urang nang masuk di dalamnya. Supaya salamat, urang Islam ini salamat. Jangan asal dapat duit aja. Urang tak mambari duit lawan kita, dilihati dulu. Lamun nyata aja nang mambari ini parampok, ambil duitnya, cucul, tak cucul habis ya. Jadi anak kada tamakan, bini kada tamakan, sorong kada tamakan. Ini kada dibariakan jar gasan langgar, kaparluan umum, kamaslahatan umum. Ada tuan gurunya nang kaitu. Lalu langgar nitu urang baibadat kada diterima salama di situ karena ada campuran nang haram tadi. Apa bulah pituan kaka itu maslahat umum, maslahat umum nitu kada usah. Kasian mun watas pahala, pahala ibadat urang kadada lagi. Ya kalo? Iya nang diulah satrata, iya nang rajin ingga di situ-situ jua, nang tabalik motor nang barumpak. Lalu aspalnya aspal nang maslahat umum kada. Artinya aku ni dulak nang mandangar urang nang rajin katuju nang bacaramah-caramah nitu, nang kadada badasar bujur-bujur kah. Nang tuha-tuha nang mati-matian itu nang sidin bilang manangis saja mandangar kamanakan pina wani-wani bapitua. Coba mun ikam misalnya maambil duit nang haram nitu, tapi ikam kada mamakan sarumahan, bariakan lawan pondokan, pondokan pulang masuk neraka. Baparutnya nitu, kullu lahmin nabata min haram. Kada kawa, cucul aja masalahnya, cucul sudah. Cukup aja kalo lah nang jarku tadi sudah tah dua buting misalnya. Misal nang artinya manabasakan tadi, ya kah, lawan misal nang urang bagawi di pemerintah tadi, nang diambil saban bulan tu duitnya tu duit nang apa? Lamun nang tek tek tek, tuntung mencetak kan harum duitnya, dibagi-bagi, ayu ja. Mun bakas nang pakolehan nang cungpalangan, nitu dibariakan urang langsung dibagi-bagi. Kada usah buntungnya kullu lahmin. Ikam tahu ja kullu sudah barataan. Habib kah, Saripah kah, pabila makanannya haram, neraka. Bisa ja sudah. Kullu, al kullu hukmuna alal majmu'. Palingnya bagaduh. Ya, mudah-mudahan kita nih lah dapat modal nang halal, bagawi, bausaha halal, lalu pulang manggunaakan kapada nang halal. Tiga macam tu aja, modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang halal. Karena bisa terjadi modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang haram, seperti manukar gambus. Nah, haram kalo tuh, padahal duitnya halal, modalnya, bausahanya, jual belinya halal, ditukarakan ka banda nang haram, kan luput manggunakan ngarannya. Bisa, bisa ketiganya, modalnya haram, bausahanya haram, manggunakannya nang haram pula. Ketiganya lalu diganang-ganang. Sapacucuan pulang darah. Nang ngaran manurun, nang haram ni manurun, dah mati abahnya, anaknya pulang nang mangganti maambil nang haram nita. Ini jaminan seumur hidup. Diingat-ingatakan hadis Nabi nang kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi ini. Aku masalah obat nih kam lah. Arwah Guru Bangil baobat, arwah Guru Seman kada mau. Bapander badua, ujar Guru Bangil, obat mana kita kada tahu apa nang sebenarnya. Obat ini nang sebenarnya napa kita kada tahu. Artinya Guru Bangil nang jadi mau memakan obat sebab kada tahu asalnya. Jadi sidin baobat. Ada julak kada mau baobat lalu. Nang obat nang pel-pelan macam-macam itu kan mau lalu, sontek kan mau lalu sidin. Julak itu kan mau lalu. Jadi Guru Bangil mamadahakan sidin umpat kaul nang mamadahakan al halalu ma juhila asluh. Imam Syafi'i kalo. Nang halal tu kan ma juhila asluh. Nang kita kada tahu asal usulnya. Jadi setiap aku handak makan obat tu ingat lawan perbincangan badua urang wali besar nana. Kasyafnya sama nang badua ini darah. Guru Seman, Guru Bangil, sikung lagi Kiai Hamid, sama kasyafnya itu. Kada kawa nang di dalam hati kita tu, kita kada kawa menyembunyiakan nah. Sidin kawa membaca, cuma urangnya bersifat setar, artinya menutup. Jadi, apa habar ikam, jar sidin. Padahal sidin tahu aja, tapi karena menutup, apa habar? Batakun ai pulang. Kaya Jibril jua tah. Batakun Islam, iman, wan ihsan, padahal tahu aja. Mun urang nang sepalihan sokam pas sudah kasyaf nitu, lalu basasambat ja lawan nang di hati urang. Tu ngarannya nitu nah lain kasyaf, tu ngarannya manyumpahi urang. Ifsya'u sirrir rububiyah kufrun, mambuka rahasia katuhanan manjadikan kafir. Itu kaidah. Jadi mun ikam dibari ilmu kasyaf, jangan dibuka. Sebab itu ifsya'u sirrir rububiyah kufrun indahum. Kada merasa nang seorang sudah melacung dari Islam. Nah, pertama, masalah nang harus tadi mambuahakan kada boleh putus asa dan kada boleh sombong. Karena lawan Tuhan harus maobah-obah. Kemudian mengenai masalah usaha, jangan sembarang. Kita bausaha uyuh, sakalinya pokoleh nang haram. Aku rajin katuju menyambat mintu biar turunan Jibril jako. Mun makanannya haram, naraka jua. Sebab Nabi baucap, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi." Nabi nang baucap kaitu hudah. Kalu ai kena apang Habib anu pang jar. Umpat jua ma barentan. Eh, jangan bakakuyaan. Habib kah munnya baintan tetap haram jua. Malah sidin dosanya gonol pada urang lain. Sebab sayyid itu ikutan. Urang lalu umpat aja. Pasti ada nang umpat lawan sidin, pabila habaib lawan sarifah, pasti ada nang umpat lawan inya itu. Jadi pabila inya salah, urang umpat salah jua. Barat banar nang dosanya. Lamun di dalam bagian dosa besar dan kecil, kepada orang-orang nang tadi tidak ada dosa kecil lagi. Semua besar. Karena apa? Karena ada pengikut. Jadi kaidah, setiap orang nang ada pengikut seperti bini dan anak kan pengikut, maka tidak ada dosa kecil bagi orang itu. Semua dosanya besar. Karena bininya mengikut, anaknya menurut, cucunya minta jua. Man sanna sunnatan sayyi'atan. Ikam tapi nah handak becekah-cekah, diganang anak ikam. Lamun ikam cekah, anak ikam cekah jua kenanya. Nya maingatakan urang kampung pulang mintu jua. Ikam aja jan menggantiakan arwah abah ikam pulang. Memikuti tungkat. Ya kalo, ngarannya hatib keturunan. Lamun abahnya bagus bacaan, anaknya Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anjala. Tapi kalau ngaran hatib keturunan, lo samasjidan aja kada sah Jumatnya. Sebab itu maka nar rakaatain harus fasih, tabulik pulang pendel kok. Nang sudah beberapa tahun bulik ini tuh. Membaca Quran sarongon gin sudah dibuliki, jadi rancak dibuliki, wajib batajwid. Apalagi jadi imam. Sarongon membaca tajwidnya, membaca Quran, batajwidnya itu hukumnya wajib, fardu ain. Membaca Qurannya sunat. Batajwidnya wajib. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Mun sahabat Nabi bahari ada nang membaca Quran kada habis, inggan nang kawa memakainya aja jar. Nang mana sidin kawa maamalakan, itu aja nang dibaca sidin ayatnya. Nang mana sidin kada kawa tapakai, sidin kada membaca lalu. Daripada jar sidin ilmu kada taamalakan, baik paria membaca pintangan ayat situ, napa kada taamalakan. Misalnya, asyidda alal kufar, terhadap urang kafir kita harus sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah jadi bos? Samestinya kita sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah bos? Itu kan sudah melanggar Quran, walladzina ma'ahu asyidda alal kuffar. Sasama Islam ruhama, kasih sayang. Ini urang Islam di apa ngarannya, diinjak-injak, urang kafir dihormati. Dimapa? Qurannya dimapa? Walladzina ma'ahu asyidda alal kuffar ruhama bainahum. Kalau kesalahannya mulai asal sekolah bukan di madrasah. Dasar sekolahnya itu bukan madrasah. Lalu sampai ka tuha, lu ngalih ai mambuang batu di palatar, lamunnya gonol. Mun batunya halus ni mana? Ai agama Islam rahmat. Ikam handak bulik ka rumah tanpa hisab, artinya kada ditakuni urang napa-napa. Mulai ikam di Surabaya, banyak bawaan tas. Tas banyak bawaan, masuk bagasi, ada nang di tangan. Maka handak ka rumah, handak sikap sampai badahulu. Ini kisahnya urang handak masuk surga kada bahisab. Tapi banyak bisi barang. Macam apa? Imbahnya sampai ke airport. Airport napa ngarannya nang di Jakarta tuh? Bereng-reng, reng-reng, napa? Napa reng-reng, napa? Wan? Ya, kacang taring. Ya Allah. Pak, ujar polisi. Taruh barangnya di sini, Pak. Pak, kuncinya, Pak, buka, Pak. Diharunya. Kalau ada nang bubuhan nang ampun imam, mun imam ditangkap, makmumnya kada kawa sembahyang berjamaah lagi. Imam Samudra. Buka, kalau ada bom Bali. Sekalinya untuk-untuk. Nang sudah 3 minggu, karas iya banar bom jua. Kalah banar polisi. Nang di imigrasi tu kalah banar. Pada mencari kopinya. Diculupnya ke kopi, kanyang parut. Tatahan kada lawas. Buka tas nang kedua, nang ketiga, malah mambangati balambatnya. Ya kah? Hah? Bawaan pulang nah, tiga tentengan di tangan. Jar pilot kada bisa jalan, tu andak dulu ke bagasi dua. Terpaksa, nang aturannya berjalan pesawat setengah jam pulang taundur, gara-gara nih nang ditenteng ini nah. Tiwadak. Napa lagi itu nang halus-halus itu nah, nang buah hutan nah. Apa namanya? Napa? Kasturi, kacapuri. Itu nang dibawa oleh-oleh nah. Han malambati kalau. Jadi mun handak masuk surga, duit nang di rumah tu kada tapi mau dibari-bariakan, dibagi-bagi, handak masuk kada bahisab. Anu, baobat jiwa dulu nang. Masuk dulu ke rumah sakit jiwa, baobat. Itu ada kelainan, itu ngarannya kelainan. Ada kelainan. Gitu urang nang mandusur nini nang tangan 10. Jadinya turun pesawat nyot, langsung ke rumah aja, kada ada napa-napa. Urang kadada urusan. Ini urusan kampung, urusan daerah, urusan provinsi, urusan negara, urusan anak buah, urusan minantu, urusan anu kubur, urusan macam-macam, sekolahan, urusan masjid, urusan langgar, urusan macam-macam, banyak banar bisi urusan. Limau alih, sau alih, macam. Handak nang mandusur masuk surga. Ya Allah, nah. Hadang dipikirakan dulu. Urang kada banyak urusan. Nang mandusur nitu matinya lamun kabul doa, maksud kada bahisab, inya mudah aja. Tang ada lapasan ja urusan tu barataan lapas. Lapas sama sekali urusan semuanya tu lepas sama sekali. Nah, lepas di sini dua. Ada nang lepas lawan lahirnya sama sekali, ada nang Tuhan melepas di batinnya. Barangnya ada aja, jadi dua. Ada aja tak munnya kabul doa tak, ikam bisi guru mendoakan mudahan nyawa masuk surga kada bahisab. Ada aja jalannya, jalannya ada. Banyaknya urang kada bahisab tu mintu untungnya. Apabilanya bangun di kubur, matanya ada di surga langsung. Kalau pang bajalan ka padang mahsyar kada. Kalau pang bapanas kada. Kalau pang anu apa ngarannya, batiti kada, batimbang, bahisab kada. Ya. Di antaranya urang nang akhir kalamnya la ilaha illallah. Akhir kalam tah la ilaha illallah mati. Lamunnya ditalkinakan pang la ilaha illallah ujar guru. Syah. La ilaha illallah. Syah. Sampai talu kali jar guru. Coba pang ambilakan perukunan. Datang perukunan, tuan guru maambil kacamata dua, dilapis, mancarii doa akasah. Napang sah nih kalu doa akasah minta bacakan. Dapat baca. Talu kali bulik baca doa akasah. Bulik ai pulang di talinganya. La ilaha illallah. Syah. Mati, langsung mati, tejulur ilat. Jadi kada nang lantaran doa akasah nitu kada. Ditakuni bininya, napa garang gawian laki ikam ni nih? Nang jar sampai kada mau nyambat la ilaha illallah, nggak sah. Ih, sekalinya katuju bacatur. Ada kalu kasah. Nah, maaflah kalau ada nang di tanah-tanah tu nang katuju bacatur. Aku kada manyindir, kada, aku terang terus saja. Baik ikam mengetek nang dua biji nitu daripada mengikuti nyata-nyata kayu dipadahakan mantri. Bah. Kada kawa membuat di akal lagi aku. Maka munnya duduk handak mandulang, basamut nasi nang dibawa tu kada habis, kada temakan-makan. Seharian tu pang di tangah lurung tatahan. Sudah badangkak ngitu. Hukumnya napa jar? Haram. Lamun watas tertinggal nang wajib. Mbah napakah anak buah tadi? Kada tacariakan napakah gara-gara singgah kawa melihat kayu jadi mantri. Nang bini pulang mintu pulang darah. Keletek, keletek pukul 2 malam. Dalam hati tasbih. Sakalinya badaku. Napa hukumnya? Dosa tangan. Buka kitab Sulamut Taufik. Setengah dari dosa tangan badaku. Main daku tuh. Ada kalo daku, sihi bisa jua. Ya kah? Bigi napa nang habang-habang puhunnya tadi, daunnya? Bigi dadap. Ya kah? Bisa jua diulah dakuan itu bijinya tah. Dosa di tangan. Iya, nang tadapat wali-wali Allah Ta'ala tadi suruh besalaman situ, dah, jar. Mun tangannya badosa, ya kanya tangannya kada badosa, nang ai memberak tangannya ni, nah, memberak. Besalaman lawan urang saleh itu memberak. Lamunnya badosa, sidin teh menyurung, kada hakunnya. Deh, deh. Padahal, man safahani dakhalal, ai ma'as sabiqin, ai bila hisab wala azab. Ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi. Artinya, walaupun nang kita bicarakan masalah iman ini hukum akli, ya kan? Tapi dibuat sidin jua kawalnya, hukum syar'i dan hukum adi. Hukum akli itu putusan akal. Hukum syar'i putusan Allah. Adapun hukum adi putusan percobaan. Contohnya, hukum akli seperti unda sasawatu nang bersamaan lalu malabihi dari kawalnya tanpa ada yang malabihi. Ini si akal nih. Untuk jelasnya, kada ingat tadi membawa timbangan, nah, adakah nang membawa timbangan intan? Hah? Timbangan intan ada nang membawa. Nah, tanah timbangan intan. Di sini kadada intannya, di sini kadada apanya nang sebuting itu. Ungkal. Lalu diangkat rata. Nah, rata. Gitu. Rata semen sepel. Stabil. Nah. Akal kada menerima barat kiri dan kanan tanpa ada nang mambarati. Itu putusan akal sudah. Ya kah? Lamunnya barat nang kanan, lihati ja, mesti ada benda di situ nang jadi sampai turun. Ya kalu tah? Jadi mustahil kada diterima akal alam ini ada tanpa nang maadaakan. Kan alam ini kan mungkin. Mungkin itu ada dan kadadanya sama. Lagum ada, musti ada nang maulah. Kada masuk akal mun kadada. Jadi kemana aja mata, kemana telinga, kemana tangan, si akal ini jalan. Allah, Allah, Allah. Artinya Allah nang maulah, Allah nang maulah, Allah nang maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Jaka umpama dibaca tah, cuma akal ininya kada babaca. Sebab inya kada bamuntung. Ada nang muntung ini, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Itu diperiksa dulu berapa malam kada guring. Utangnya tabayar kah kada kah? Nya bisa jua badatang kada ditarima urang, kalau bajikir ya. Allah, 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 Allah. Soal ibadahi, napa garang? Badatang kada diterima urang. Patah dada. Akal kada bamuntungnya. Seakan-akan akal itu mambaca kamana mata, kamana talinga, kamana tangan, kan tangan tu inya bararasa. Ya kalo, batis bararasa. Ya kalo? Ha? Ya kalo kaya ini nah, ada kalo angin nih. Ini angin ada kalo cipuy, cipuy. Itu samunyaan. Samunyaan itu tah. Samunyaan itu tah. Lamun kita cinta lawan Tuhan itu nang buktinya nini sebukuan awak luar dalam patangahan jauh parak samunyaan bukti, bukti adanya nang dicintai. Lamun nang dicintai itu tatap di mata kita, macam apa handak sakit hati? Kalau urang sakit hati itu nang dicintainya itu tatutup, inya kada malihat seperti picak. Ada aja nang dicintai, tapi sorang kada malihat. Ujar urang bini nyawa jar baik banar rupa kaya Siti Juleha. Juleha nang bini Harun Rasyid. Ya kalo? Ingat kalo nang kisah Hajar lawan Abu Nawas, ya kalo? Ha? Ha? Nang iya banar buah napa? Dalima. Tapi inya picak kada malihat, nangis inya. Unda dangar habar yakin aja pang jar bini unda baik rupa tapi unda kada malihat. Kaya apa baiknya? Ai tapi pian marasa lah, marasa enak jar. Nah, di pintangan rasa barang kananya. Ini lamun sudah marasa kada lagi, manjapai kada lagi. Malihat sudah kada, mandangarlah suaranya. Dangar ya unda jar, suaranya nyawa jar merdu banar. Nah, di suaranya dijapai pulang tangannya, disusur, teruskan. Ya kah? Dirasa-rasa pulang. Tiga sudah, walau mata kada melihat. Tapi kada sama jua pang lawan nang sempurna lah. Nang panca indra katujuhnya tu jalan. Indra katujuh. Urang ada bisi anak tujuh ikung, nang katujuh ngarannya Indra. Jadi Indra katujuh. Pandawa tujuh. Indra katujuh ni nang main ni, nang manambus kepada Jamalullah, Kamalullah, Qahharullah itu ke sana. Lamun panca indra nang lima nini acan aja nang batasnya. Malihat acan, mancium acan, mandangar urang makan acan, manjapai acan, Merasai acar. Nang situ aja nya kada kawa menyubelah tu kada kawa. Panca indera nang lima, ya kelima lah. Nya indera nang keenam, ketujuh nang hebat. Parasa. Nang man lam yazuq lam yadri tu, mun kada terujuk atau diri. Akalnya macam apa? Wa minal laili fatahajjad. Tangah malam bangun. Bapak, wa qul rabbi zidni ilma. Ya Allah, sugihakan ulun ilmu. Pang sudah jua tambahi, tambahi, sugihakan pulang. Apang pulang apabila mendangar sugih itu urang lo katuju aja. Sugihakan ilmu ulun. Munnya sugih ilmu, ilmu tu modal, lamun modal banyak, kita kawa bagawi banyak. Untungnya banyak jua kaya urang maunjun kah. Munnya unjunnya 1000, ya kah? Banyak jua dapat iwak. Mun unjun sauutingannya, handak dapat 10, lukah urang antah. Ya nang tuha-tuha iwaknya longor. Artinya, gajih sasabulan 5 juta, maka kawa manukar nang mintu cakang tiga tu napa ni, Mercedes kah? Tantu nitu ngarannya korupsi. Bungulan. Itu pang. Sarik batembak unda lawan. Unda bakal mati jua sudah. Urang handak memasukkan dalam surga maka disariki, sedang kalo ada kelainan jua. Ada hukum syariat, Allah nang manantuakannya, halal, haram, soh, batal, makruh, sunat, nintu. Hukum adat ini percobaan. Urang lapar, bawanya makan. Sepanggal aja lapar, lapar aja lagi. Makan pulang sepanggal jadi sebuku, kanyang. Sekali kalo sudah, sekali kalo lapar pulang, ambil lapat sebuku. Habis, beriga pulang dua kali. Apabila dua kali dicoba, ngarannya adat. Menurut hukum adat, setiap urang kalaparan dibawa makan lapat sebigi, menurut hukum adat, kanyang. Tapi bisa menyalahi. Bisa aja menyalahi. Dua buku kada kanyang aja. Lama mun parutnya iya banar parut sapi. Ada nang parutnya halus aja, tapi ada inguan. Nang ujar urang bahari, ada naga dalam parut. Kanapa jadi disebut tiga hukum, padahal nang perlu di sini akal aja? Nah, karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya, supaya kita jangan tasalah. Ya kah, nang ngaran akal dipadahakan adat atawa syariat, jangan. Syariat, syariat jua, akal, akal jua, adat, adat jua minta. Kawa membeda-bedaakan. Bahasa komun cara kita nang bausaha badagang ni kanya tapi tahu kisah nini lagi ya. Nang dikisahakan bursa berapa, efek berapa. Hah? Berapa poin naik, berapa poin turun. Kada ada kisah. Kada ingat lagi nang wajib, mustahil, harus. Kada ingat lagi nang hukum akli, hukum napa? Syar'i, hukum napa? Adi. Syar'i lawan adi itu ja kawa lunda. Tu ngaran urang, si Syar'i lawan si Adi. Nang dipikirakan bursa, efek. Dipikirakan sehari semalaman itu ja nang dimusahadahakan. Sekian poin naik kurang itu. Jadi perdagangan mau. Apalagi ini pulang rencana handak menyerang Irak. Jadi unda ni di mana kah duduk? Jar. Unda di mana duduk? Mau mikirakan itu aja. Nang tugas seorang lawan Tuhan aja nang apa? Itu nang penting. Mikirakan itu. Biar jago kita, ya kada dikirim urang ke sana jua bertempur. Coba nih kam, jadi tentara Irak. Jangan tulak ke sana, ke Surabaya aja berutang. Kada baduit.